kuduha umuco kugira ngo bariko baradukurikirana bamenye vy'ukuri gukuza ubuzima bw'umwana mu muntu ni gute umuntu yokuza ubwo buzima. Icambere ni ukugira ukuze ubuzima bw'ikimana mu buzima nuko ugiriranira ubusabane n'Imana biciye mu gusenga. Hari ibintu bishika kuri 5 umuntu kugira ngo akuze ubwo bumana mu buzima bwiwe. Icambere rero ni ugusenga. Usomye abi Filipi gice ca 4 umurongo wa 6 haravuga ngo ivyo dushaka ivyo dukeneye bimenyeshwa Imana mu gusenga no mu kwinginga. Bisobanura ngo kandi hariho ijambo ry'Imana Yesu nawe yavuze muri Matayo. Matayo yaravuze ngo musenge mube maso. No kuvuga yuko gusenga n'ubuzima dutegerezwa kubamwo. Ugerageje kuraba ukuntu Mose yabayeho ubuzima busenga. Yaragiriraniye ubusabane n'Imana igihe aduga ku musozi Sinayi ngo amarayo iminsi 40 asenga Imana. Muri ico gihe Imana iranamwiyereka amanutse kubera kumarana umwanya n'Imana. Yamanutse abanyisirayeli ngo bamuravye babona mu maso hiwe hakaka. Rero iyo umaranye umwanya munini n'Imana biciye mu gusenga muri ico gihe ubuzima bwawe rero buca bugira inkomezi kandi bugakura. Kubera iyo uri kumwe n'umuntu afise ica gusumbya iyo mumaranye umwanya munini bica bituma mu buzima bwawe uronka ibintu bitari bike ku buzima kuri uyo muntu mugendana. Rero n'Imana yo mugiraniye ubusabane bituma ubuzima bwawe bukura. Ica kabiri Shalom bakunzi ba Gospel TV, turabamukije amahoro y'Imana ivanye naho mu wese aherereye. Turabakiriye mu kiganiro ukuri kw'ijambo nkuko mu cicaro cacu ca Gospel TV nkuko musanze mubibona twari tumaze iminsi tudakora ku mpamvu zitatuvuye ko ariko twari tubabikiye ibintu byiza cyane aho twako turarondera aho dukorera ubu naho tukaba tuhari murona ko bisa neza cyane. Rero nkuko musanze mubibona dufise umutumira adasanzwe umukozi w'Imana, reka tumwakire muri Gospel TV. Turabakiriye. Murakoze cyane kunyakira muri Ndiho TV Gospel. Murakoze cyane. Rero bakunzi ba Gospel TV reka tumuhe ikaze tumwakire yivuge kuko turubaha ico Imana yamugize mukozi w'Imana. Tubaha ikaze utwibwire abakunzi ba Gospel TV bumva tuko turavugana. Hama murakoze kunyakira. Nitwa NSAVYUMWAMI Landry. Hama ndo murongozi w'ishengero mu Kajaga. Ndi munsi y'uburongozi bw'umwungere mukuru w'ishengero irembo ry'intama Pastor Jamiboro. Murakoze cyane. Bakunzi ba Gospel TV murabyumvise ko ari NSAVYUMWAMI Landry arongoye ishengero irembo ry'intama mu Gatumba. Rero turabakiriye mu kiganiro nyezina ubuheruka twari mu kiganiro teme yavuga ngo ukuvuka ubwa kabiri. Ubu naho twaje kuri teme ivuga ngo gukuza ubuzima bw'umwana mu muntu. Bakunzi ba Gospel TV turabahaye ikaze mudukurikirane cyane biraza kumva inkuru iciye mu mukozi w'Imana. Kaze cyane mukozi w'Imana. Iyo twumvise gukuza ubuzima bw'umwana mu muntu nk'umuntu arongoye abandi wo tubwira gute gukuza ubuzima bw'umwana mu muntu ni iki mu majambo makeya? Gukuza ubuzima bw'ikimana mu muntu icambere nuko umuntu adashobora gukuza ico adafise. Rero kugira ukuze ubuzima bw'ikimana mu buzima bwawe nuko ubanza kwakira umwami Yesu mu buzima bwawe. Iyo umaze kwakira rero umwami Yesu mu buzima bwawe ucukuza ubwo buzima wakiriye hama ugaca uja mu rushengero ukaregwa hama ubuzima bugaca bushishikara gukura bwagakiza wakiriye. Murakoze cyane. Bakunzi bacu uravyumvise ivyo ariko aravuga ko bihuye n'ikiganiro twaruko gukora cyo ukuvuka ubwa kabiri. Gukuza ubuzima bw'umwana mu muntu nuko kwanza ubanza kuba warakiye Yesu umwami ukiza mu bugingo bwawe hanyuma ukabona gukuza ubwo buzima. Mukozi w'Imana nk'umuntu ashobora kuba arongoye abandi ashobora kuduha umuco kugira ngo bariko baradukurikirana bamenye vy'ukuri gukuza ubuzima bw'umwana mu muntu ni gute umuntu yokuza ubwo buzima. Icambere ni ukugira ukuze ubuzima bw'ikimana mu buzima nuko ugiriranira ubusabane n'Imana biciye mu gusenga. Hari ibintu bishika kuri 5 umuntu kugira ngo akuze ubwo bumana mu buzima bwiwe. Icambere rero ni ugusenga. Usomye abi Filipi gice ca 4 umurongo wa 6 haravuga ngo
ibyo dushaka ibyo dukeneye bimenyeshwa Imana mu gusenga no mu kwinginga. Bisobanura ngo kandi hariho ijambo ry'Imana Yesu nawe yavuze muri Matayo. Matayo yaravuze ngo musenge mube maso. Ni ukuvuga yuko gusenga n'ubuzima dutegerezwa kubamwo. Ugerageje kuraba ukuntu Mose yabayeho ubuzima busenga, yaragiriraniye ubusabane n'Imana igihe aduga ku musozi Sinayi, ngo amarayo iminsi 40 asenga Imana. Muri ico gihe Imana iranamwiyereka amanutse kubera kumarana umwanya n'Imana. Yamanutse abanyisirayeli ngo bamuravye babona mu maso hiwe hakaka. Rero iyo umaranye umwanya munini n'Imana biciye mu gusenga, muri ico gihe ubuzima bwawe rero buca bugira inkomezi kandi bugakura. Kubera iyo uri kumwe n'umuntu afise ica gusumbya, iyo mumaranye umwanya munini bica bituma mu buzima bwawe uronka ibintu bitari bike ku buzima kuri uyo muntu mugendana. Rero n'Imana yo mugiraniye ubusabane bituma ubuzima bwawe bukura. Ica kabiri, kugira ngo ukure mu buzima, ukuze ubuzima bw'Imana, ni ukuba mu ijambo ry'Imana. Iyo ubaye mu ijambo ry'Imana, ubuzima bwawe rero buraheza bugakura. Usomye ijambo ry'Imana muri Zaburi igice c'119 umurongo wa 11, haravuga ngo nabitse ijambo ryawe ku mutima wanje ngo ntoye kugucumurako. Rero iyo ubitse ijambo ry'Imana mu mutima wawe bituma utababaza umukunzi wawe, Imana yawe. Rero ucubaho ufise ubuzima bwiza bw'Imana. Ikindi naco, usomye ijambo ry'Imana muri Zaburi nyene 119 umurongo w'105, havuga ngo ijambo ryawe ni itara rimurikira ibirenge vyanje, n'umuco umurikira mu nzira zanje. Igihe rero udafise ijambo ry'Imana, kugwa mu kinogo, gutemba, kuja mu mwijima, ico gihe rero urashobora kuja mu mwijima kubera yuko ubuzima bw'Imana uri kurabukuza. Kugira rero ubukuze birasaba kuba mu ijambo. Yosuwa, usomye Yosuwa igice ca mbere umurongo w'8, havuga ngo muri ivyo vyanditswe Yosuwa uze ubirimbure ku murango no mwijoro kugira ngo ivyawe bigende neza. Ushaka rero kugira ngo ivyawe bishishikare kugenda neza, nuko uba mu ijambo ry'Imana. Abantu benshi baratunga Bibiliya mugabo ntibakunda gusoma ijambo ry'Imana. Ariko iyo usomye ijambo ry'Imana ushishikara gukomera mu buryo bw'imwemu, ushishikara gukura mu buryo bw'imwemu. Muri ico gihe usomye na Zaburi igice ca mbere umurongo hafi wa 2 kumanuka, havuga ngo ibiri muri ico gitabo abantu bashira umutima ku vyagezwe vy'Uhoraho ngo bameze nk'igiti gitewe hafi y'umugezi, ngo imizi yacu igacishororokera rero mu mazi, ngo cama gitotahaye. Rero ico giti kica kigira ubuzima bwiza. Niyo natwe rero dushize umutima ku ijambo, tukarisoma, tukaririmbura, tukarikunda, ubuzima bwacu buca butotahara bw'Imana, tukumva turanezerewe, tukumva turaryohewe. Ikindi ca gatatu, kugira ngo umuntu ashishikare gukuza ubuzima bw'Imana mu buzima bwiwe, nuko umuntu akoranira hamwe n'abizera. Iyo wizera canke iyo ukunda Imana mu buzima bwawe, umaze kwakira umwami Yesu, ni vyiza kurondera urushengero rwizera rufise kwizera Imana ukarujamwo, kuko Bibiliya usomye Abaheburayo igice ca 10 umurongo wa 25 havuga ngo uko wa musi urushiriza kwegereza aba ariko namwe urushiriza gukoranira hamwe. Rero natwe rero kugira dukuze ubwo buzima, ni ngombwa dushishikare gukoranira hamwe n'abizera Imana. Ubwo buzima rero burashishikara bugakura. Urashobora kubibona iyo ufashe ugacana imbabura, ugaca ufata hajya iri kiraka cyane, ugaca ufata ikara risumbya yandi kwaka, ugaca urikura ku mbabura, ugaca uriterera kwa ryonyene. Muri ico gihe rica rirazima. Rero nawe kugira ngo ushishikare gukomera, ushishikare gukomera mu buryo bw'Imana, ni vyiza kugira umwete wo gukoranira hamwe n'abizera. Ikindi naco ca kane, kugira ngo ushishikare gukuza ubuzima bw'Imana mu buzima bwawe, nuko wumvira ijambo ry'Imana ico ryakubwiye kumvira. Ubisomye muri Matayo igice ca 27 ca 20 igice c'indwi umurongo wa 24, haravuga neza ngo hari Yesu yerekana abantu babiri, umwe yumva ijambo hama ntarishire mu ngiro, hama ngo haje ibigeragezo
ngo bisa nkaho yubatse inzu yiwe ku musenyi ariko umuntu yumva iryo jambo agaca ryumvira ngo agereranwa n'umuntu yubatse inzu yiwe ku rutare. Inzu mugango ziboneka zisa kubera twese turaja gusenga tukumva ubutumwa bwiza canke tugasoma ijambo ry'Imana n'undi akarisoma. Hariho urisoma akarigira mu mutwe ariko hariho n'urisoma akarigira mu mutwe agaca aritambukirako akarigenderako. Rero biba bitandukanye. Uyo rero asoma ijambo ry'Imana hama agaca ritambukirako agereranwa n'umuntu rero yubatse inzu yiwe ku rutare. Ariko uwo asoma ijambo ry'Imana ntarishire mu ngiro agereranwa n'umuntu yubatse inzu yiwe ku musenyi. Rero hazoza ibigeragezo bize bingana, bigerageze yanzu iri ku musenyi, bigerageze na yanzu iri ku rutare. Igihe rero iyo nzu izoba iri ku rutare kuri uyo muntu yashishikaye kumva ijambo ry'Imana, uyo ntazokwigera nyiganyiga, azokomera. Kubera iki? Yarakuze mu buryo bw'impwemu. Umuntu adakuze mu buryo bw'impwemu yaje ikigeragezo aca ava mu vy'Imana, aca aridogera Imana. Ariko umuntu amaze gukomera mu buryo kubera yari ijambo akaryumvira, yakuze mu buryo bw'impwemu, iyo haje ibigeragezo arahagarara akamenya ko Imana ishoboye kubimukuramo. Ugerageje kuraba abantu bakomeye mu buryo bw'impwemu bumvira ijambo ry'Imana bakarihagarara, baca bagira ukwizera kwinshi mu buzima bwabo. Ariko umuntu kenshi adafise gukura mu buryo bw'impwemu uzomusanga niyo haciye n'imbeba ku nzu mwijoro aca telefona pasiteri wiwe ati pasiteri igikoko kinje kikukunja. Ariko umuntu amaze kuba yumvira ijambo ry'Imana agaca rihagararamo. Iyo haje ikintu rero mwijoro kumutera ubwoba aca ahagarara agasenga akizera Imana inkomezi zayo. Iyo amaze rero kwizera Imana inkomezi zayo, muri ico gihe rero arashobora kwirukana ico kintu, ubushobozi bw'Imana burashobora kumugwanirira. Rero ni vyiza ko dushira umutima kwijambo tukaryumvira. Iyo turyumviye ubuzima bwacu uca buzana impinduka, tugaca tugira ukwizera, tugaca dukura mu buryo bw'impwemu. Ica gatanu arico ca nyuma nuko umuntu akugira kure, ni vyiza ko avuga ijambo ry'Imana canke gushingira intahe abandi. Iyo wirengagije kubivuga, hariho abajuife barafise umugenzo kugira ngo ico kintu kimugumemwo akiyagira abandi. Natwe rero kugira ngo dushishikare gukomezwa n'iryo jambo ry'Imana tuba turiko turishiramwo, ni vyiza yuko turiyagira abandi, tugashingira n'abandi, tukababwira ivya Yesu, hama tukabivuga ivyo twasomye tukabiyagira abandi. Muri ico gihe rero biraheza bigaca tuba turiko turabishimangira indani mu buzima bwacu. Yego. Murakoze cyane bakunzi bacu ba Gospel TV, nkuko musanze muko muravyumva mva ko gukuza ubuzima bw'Imana mu muntu, ica mbere yavuze ko ari gusenga, ica kabiri gusoma ijambo, ica gatatu kuja gukoranira hamwe n'abandi mu ma eglise wizeye, ica kane kumvira ijambo ry'Imana, ica gatanu ikintu cyo kuba umuntu akomeye. Rero numvise ugarukana ijambo gusenga. Ujambo gusenga, none nubuhe bwoko bwo gusenga? Ubwoko bwo gusenga reka mvuge ni bwinshi, ariko reka mvuge ubwoko bushika kuri butanu. Hariho amasengesho yo kumenyesha Imana. Kumenyesha Imana, urashobora gusenga uvuga ati Imana iki nici, ukavuga ukamenyesha Imana ivyo ugomba gukora, ukamenyesha Imana canke mu kumenyesha ubukuru bw'Imana ukavuga ati Imana uri nkuru, urabereye, uburi kurayimenyesha ico Imana iri, ugasenga uyimenyesha ivyayo. Kuko ubisomye mu Bifilipi igice ca 4 umurongo wa 6 haravuga ngo ivyo mushaka bimenyeshwe Imana. Hariho kumenyesha Imana ivyo ushaka, hariho kumenyesha Imana ico ukeneye mu buzima bwawe. Ica kabiri hariho amasengesho yo gusengera abagwayi, kuderivra abantu. Iryo nirindi senge n'ubundi bwoko bw'irindi sengesho, nk'umuntu agwaye ukamusengera kugira ngo impwemu zari mu buzima bwiwe zitumye agwara ashobore kubohoka. Hariho ubundi bwoko bw'amasengesho yo gushima Imana. Nk'ubu Imana yigukoreye igitangaza, ni vyiza ko yuko uyishimira. Ubwo nubwo bwoko rero bundi bwo gushima Imana. Ikindi naco ukayishimira. Dawidi niwe yavuze ijambo rikomeye ngo igihe conse nzokoranira hamwe n'abera nzoshima Imana mu nzu y'abera. Burya umuntu adashima Imana mu buzima bwiwe hari ikintu ababuze. Ntaba afise
kubona nubwo yokorerwa igitangaza ntabona imana mu buryo bunyarutse. Yiyumvira ko ivyamubayeko ari gihamana bitumye bimubako canke ikimubayeko akiyumvira ko ari kubw'inkomezi ziwe, ariko umuntu azi Imana neza muri ico gihe iri sengesho ararisenga, arasenga ashima Imana. Ikindi naco ca kane, hariho amasengesho yo kwinginga. Amasengesho yo kwinginga nugusengera abanyabyaha. Ayo kwingingira abanyabyaha, Mana turashaka iki gisagara gikizwe, Mana turashaka iki gisagara kimere neza. Kwinginga rero ukavuga ati ndinginze Mana raba uyu naka muhindure, canke ugasenga wingingi kugira ngo Imana imuha agakiza. Rero gusenga winginga nugusengera abanyabyaha ukayinginga Imana, canke ukinginga Imana ku kintu ushaka kwiguha, ukayinginga ukavuga ati Imana ndashaka kumpa iki kintu, ndashaka kumpa iki kintu. Ikindi canyuma, ubundi bwoko bw'amasengesho arico canyuma, amasengesho yo kwihana. Hariho amasengesho usenga yo kugira ngo wihane, kitunganya canke ukaza ku Mwami Yesu. Iryo naryo nirindi sengesho utura Imana ryo kwishikana imbere y'Imana. Murakoze cyane. Hari akantu hereje ko kavuga ngo amasengesho yo kwihana. Nko ku bakunzi bacu badukurikiranye bumva ko kuri teme twako turavuga ngo kuvuka ubwa kabiri. Ego barumvise ko ingene mahitapu umuntu akora kugira ngo avuke ubwa kabiri, ariko urashizemo akantu ko gusenga amasengesho, isengesho ryo kwihana. None twumvise isengesho ryo kwihana, mbega nk'abariko baradukurikirana woduha umuco nk'umuntu yakiriye Yesu umwami n'umukiza mu bugingo bwiwe, iryo sengesho ryo kwihana riramuraba? Isengesho ryo kwihana, kwihana kwanza nuko ugihana rimwe, biratandukanye. Kwihana ujya munsi isengesho ryo kwihana uburyo uje kuri Kristo, ubuje kwihana. Rero hariho ubundi bwoko bwo kwiyeza. Hari isengesho ryo kwiyeza, hariho n'isengesho ryo kwihana. Ivyo rero biba bitandukanye. Rero kwihana nujya munsi uza ku Mwami Yesu, ukaza kwihana ukavuga ati ukatura ibyaha byawe, hamukakira Umwami Yesu mu buzima bwawe. Muri ico gihe aho rero iryo niryo sengesho ryo kwihana, ukakira Yesu akaza mu buzima bwawe. Ariko ubundi rero ubwoko bw'amasengesho, iyo umaze kwakira Umwami Yesu uca ugenda wiyeza. Kubera Bibiliya ivuga ngo ko yuko tugira amarabaga, igituma Imana itebeje isezerano ariko kubera dufise injebejebe n'amarabaga. Rero ayo marabaga n'ubucafu. Kwiyeza nukugira ngo ayo marabaga akuveko. Ico gihe rero ushishikara gusaba amaraso ya Kristo kugira ngo ashishikare guhanagura ayo marabaga, kugira ngo ushishikare kwezwa. Murakoze cyane bakunzi bacu bande Gospel TV. Nkuko muriko murabibona ni umukozi w'Imana arongoye ishengero irembo ry'intama. Rero no musi niho yaramutse yaza kutuganiriza kuri teme ivuga ngo gukuza ubuzima bw'Imana mu muntu. Rero murumvise ko ntimuvyitiranye kuvuka ubwa kabiri n'isengesho ryo kwihana. Isengesho ryo kwihana ni isengesho ryo kwiyeza kugira ngo niba hari ibintu kanaka wiyumviriye, kuko turiyumvira ugasanga turacumuye, twaraba ugasanga uracumuje ijisho ryawe. Rero ni rya sengesho ryo kwiyeza kugira ngo vy'ukuri wemegwe n'Imana. Rero mukozi w'Imana twagumye twumva kandi gusenga. Ariko mwawe ko dukurikirana arashaka ko atazi mbega gusenga niki? Gusenga ni ikiganiro cawe ugirana n'Imana. Ni ukuganira n'Imana. Iyo ugiye gusenga urabwira Imana. Yesu yarigishije abigishwa biwe gusenga. Baramusavye ngo twigishe gusenga nkuko Yohana nawe yigishije abigishwa biwe. Yesu aravuga ngo iyo musenga muvuga ati Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe niryubawe, ubwami bwawe nibuze, ibyo ushaka bibe nkuko biba mu ijuru. Uduhe ibyo kurya bidukwiye umunsi, uturekurire ibicumuro byacu nkuko natwe turekurira ababitugiriye nabi. Ni ikiganiro ugirana n'Imana. Kandi kenshi iyo uri kurasenga Imana irishura. Imana irishura kubera hariho ushobora guhwekera ukumva indani mu mutima wawe, canke ukumva ijwi ryiyoroheje warikurikirana neza, ukumva ko ari uguhumekerwa n'Imana canke ukubwirwa n'Imana. Ico kintu iyo ugikoze ukumva ko ari Imana ivuganye nawe. Hariho rero benshi
iyo basenze bagenda uko nyene batabanje kuvuga ati mbega ko nsenze reka mbanze nduhuke gatoyi numviriza Imana na yagishije ko arico ivugana nanje hari guza wumva ijambo iyo uri kurasenga ukumva ijambo rije mu buzima bwawe ugasanga Imana ivuganye nawe biciye mu ijambo ryayo hari n'igihe rero idashobora kukuyagisha biciye mu ijambo ryayo ukumva indani mu mutima wawe hari ikintu Imana ikubumvyemwo hari ikintu Imana kikaza ukamenya ni nk'iciyumviro kije mugabo ugasanga ni ikintu Imana ivuganye nawe rero ni vyiza iyo usenze ugatura ikiyago cawe n'Imana ni vyiza gutuza mu mpwemu yawe ukarindira ukumviriza ati Imana nariko ndavugana nayo mbega nayo iriko imbwira iki muri ico gihe rero iyo utuje ukagenda imbere y'Imana bifitiye umwanya ukarindira ukiyumviriza muri wewe urashaka kumva Imana ikuvugishije mu ijambo ryayo cyane ukumva ni nk'ijwi ryoroheje rimeze nk'akagobero rikubwira ikintu muri ico gihe ugasanga Imana nayo irakwishuye iragusubije mukozi w'Imana ni abakunzi ko kudukurikirana murumva ko by'ukuri karaduha umuco ko nkomeje kwibaza kuri ako kantu nyene uvuze ngo gusenga ni kuba ahantu uri kurasenga kwa gusenga ngo uhaguruka ngo usohoka ngo ugende umva ni ugusenga ukaca utekana ukabanza ukumviza ijwi ry'Imana ego ni vyiza iyo uri kurasenga ubu kwanza ubu bifite uvuga ati jewe ndagiye imbere y'Imana iyo ugiye rero imbere y'Imana ni vyiza kugenda ubifitiye umwanya uvuga ati je ndafise akanya by'ukuri ngiye imbere y'Imana rero benshi barasenga ugasanga baravuza amajambo bakavuga muri ako kanya aho kurindira Imana wari kuraturi iryo sengesho ugaca wisohokera ukigira ni vyiza rero ko yuko nimba ugiye gusenga hagira akanya ukavuga ati ukaruhukiriza amasengesho yawe ukavuga ati arashitse ku Mana Imana iriko iranyumvira kuko Bibiliya iravuga ngo Imana ibangira ugutwi ugusenga kw'abana bayo rero nimba Imana ikubangira ugutwi ni vyiza ko yuko iyo uyibwiye iyo uri kurayiyagira canke uri kurayibwira isengesho ryawe muri ico gihe ubanza ugatuza nawe ukicara uri muri position nziza urindire ico Imana nayo yo kuvugisha hari igihe rero Imana ishobora kuvugana nawe mu ijambo hari ikindi kintu numva no shobora kongerako ko bariko baradukurikirana co bagirira akamaro ntidusenga kubera dusenga kubera twebwe abana b'abantu turi abanyantege rero tuje imbere y'Imana gusenga kugira ngo tuvome inkomezi ziva ku Mana kuko Bibiliya iravuga ngo dushobozwa vyose na Kristo aduha inkomezi rero twebwe iyo dusenga tuba dushaka kuvoma inkomezi zinesha Satani rero umuntu yadasenga niyo mpamvu Yesu yabwiye abigishwa ngo nimusenge ntimuje mu mosha mabi iyo umuntu adasenga kuja mu mosha mabi biba bisanzwe araja mu mosha mabi arakora ibintu bibi ariko iyo usenga uguma wumva igicu c'Imana kikugose niyo ushatse gukora ikintu urumva igicu kibi ushobora kubirengako mugabo Imana iba yakweretse ko hari igicu kibi urimwo aguma yumva naho yokora ikintu kibi ntiyumva ikintu kimuburira hari n'igihe yumvise atanagikoze ico kintu yicuza ngo bayango shango kuba ntakoze kirya kintu kwe ngo nahomvye ni ukuvuga ijwi ryo mu mutima ryarapfuye ariko umuntu yasenga kabisa ijwi ry'Imana riranaguka mu buzima bwiwe hama akumva ico Imana ishaka ku buzima bwiwe akayaga n'Imana Imana nayo ikavugana nawe murakoze cyane bakunzi ba Ndeo Gospel TV nkuko muko murabibona nyene ni mwicaje cyane cha Ndeo Gospel TV aho twaje ku bwanyu ca kiganiro ukuri kw'ijambo kigiye kwama kibashikira ku munsi wa gatatu isaha 2 z'agatondo rero ndabatumiye cyane mudukurikirane mugira like mugira partage kugira ngo na commentaire zanyu turazikeneye nimba ico kongerako nimba ari impanuro zanyu turazikeneye kugira ngo dukomeze gushigikirana muri bwa umwe n'urukundo hano muri Ndeo Gospel TV twabazaniye ibintu byiza cyane aho hariho na studio aho hari ibintu bitandukanye uko muzoba mubyifuza kose tuhari ku bwanyu mukozi w'Imana turabashimiye cyane ukuntu mwitavye akamo kacu mwakoze gose kuntumira kuko ndabizi muri iki gisagara ca Bujumbura hari abakozi b'Imana benshi cyane kuko mwese murabizi ko ari amashengero menshi rero
kuba mwantisemwo mu bandi benshi bari mu gisagara ca Bujumbura mwumve ko ndabibashimiye mwakoze cane kandi n'ikindi gihe muzoba mwumva ko yuko Imana ibagendereye mukumva ko mwontumira nzobagamburukira ego mwakoze Imana ibaha umugisha. Murakoze cyane twari kumwe n'umukozi w'Imana yitwa NSAVYUMWAMI Landry aho arongoye ishengero irembo ry'intama riri mu Gatumba aho risanzwe rifise ikirindiro gikuru mu Cibitoki kuri Porte de Brevi kuri 6. Rero murakoze cyane turabashimiye bakunzi ba Ndogo Gospel TV namwe ndabashimiye cyane bivuye ku mutima kandi turabakunda cyane.